n lexḍubar, nekk ugadeɣ zzwaǧ n leɣder, zzwaǧ imelyan d umelyar, nekk ugadeɣ zzwaǧ n leɣder, zzwaǧ imelyan d umelyar. Urgaɣ yiwet targit leɛca, am akken teddiḍ d tislit. Urgaɣ yiwet targit leɛca, am akken teddiḍ d tislit. Ur kem-teqlam lewhi lɛica, ur m-cɛilen ula d taftilt. Ur kem-teqlam lewhi lɛica, ur m-cɛilen ula d taftilt. Nniɣ-am d acu-t lweḥc-a, tenniḍ-d akkagi d ddunit. Nniɣ-am d acu-t lweḥc-a, tenniḍ-d akkagi d ddunit. Ma yehwa-yam ay d isefjar, imawlan-im ad sen-nehder. Azul fell-awen, 13 di yennayer-agi, aɣerbaz n Inas yerḍ-aɣ-d ad nruḥ ad necnu. Ad yili Mehdi Mzeɣran, ad yili Nurkan, ad iliɣ nekkini, kul yiwen acu le répertoire ad d-icnu. Agi yakk akken ad s-tini aṭak ṣaḥa i uɣerbaz n Inas, f wayen i ixeddem. Yesseɣray tamaziɣt i warrac, taqbaylit, yesseɣray akk tutlayin, tamaziɣt en général. Dagi di Montréal, d ayen yessefraḥen, xaṭer am akken i s-iqqar Yidir, wi bɣan taqbaylit ad yissin tira-s. Donc nettmenni ad d-truḥem deg waṭas yid-wen, bac ad s-tefkem afud, ad s-tefkem tayet i uɣerbaz-agi n Inas ixeddmen, aṭas ayagi ixeddmen. Et nekkini mkul ma yi-d-ɛerḍen, ttruḥuɣ-d sans aucune condition. Et je leur dis merci beaucoup. Azul fell-ak a Rabaḥ Kidac. Azul, Nurkan. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi necnu akken ensemble, pour la première fois. Pour la première fois, 13 yennayer-agi d-iteddun. U tanemmirt tameqqrant aussi l'association Inas i d-isujden tameɣra-agi. Tanemmirt-nsen tameqqrant i wigad iqeddcen. Ad wen-nefk ttiɛad ihi, 13 yennayer-agi d-iteddun, ad yili Nurkan, nekkini, ad yili daɣen Mass Mehdi Mzeɣran, ad yili daɣen yid-neɣ Rabaḥ Kidac, icewced-awen-d aṭas n tezlatin n Yidir. Donc, ttmenniɣ ad d-tasem s waṭas aṭas, ar timlilit, ad ngerrez tameɣra. Tanemmirt. Ma tebɣiḍ a Mehdi, tura ak-d-awiɣ yiwen ucewwiq akkagi n Yidir, yiwet n taɣect ixdem-itt netta, mi ur tt-icennu ara aṭas sur scène. Yiwwas steqsaɣ-t, nniɣ-as acuɣer ur tcennuḍ ara aṭas taɣect-agi, yenna-k taɣect-agi ttagadeɣ ur tettaɛǧab ara aṭas lɣaci, mi tt-xedmeɣ, j'ai l'impression xedmeɣ-tt kan i yiman-iw. Tfehmeḍ, alors taɣect-agi d acewwiq, d acewwiq, ma tesɛa yiwen lmeɛna annect-ilat. Ngi d-ihedder deg-s, c'est la différence entre la ville et la campagne. Ma taliḍ la ville, d acu ara tafeḍ, ma truḥeḍ la campagne, d acu i yellan. Ma Yidir mačči yettsetḥi ad tt-icnu, ma ur iḥmil ara ad tt-icnu. Je pense que c'est lamer tt-icna sur scène. Ad ɛerḍeɣ ad wen-tt-id-awiɣ, mais mačči yakk, kan akkagi cwiṭ ucewwiq, akka ad ɣ-d-slen win ad d-iruḥen. Pour qu'ils sachent à peu près à quoi ils vont s'attendre. Hein? Ad nruḥ? Akken ibɣu yeqḍa umedɣar, igzem amesmar. Tezzi tkerruct tessafeg-it, aruḥ a sidi ruḥ. Akken ibɣu yiṭij yettɣar, iḥreq timizar. Mi d-yewweḍ wagu iɣumm-it, aruḥ a sidi ruḥ. Akken ibɣu bnadem ixtar, yejbed tiseqqar. Amkan f i d-yezga iḍurr-it, aruḥ a sidi ruḥ. Ḥader ad kem-iniɣ, tayri-nneɣ kan i ijaḥen, ur bɣiɣ ayen tebɣiḍ, ini-d ay aɣ-d-iṣuḥen, ḥader ssin, ḥader ssin. Voilà. Ḥader ssin, ḥader ssin. Ur umineɣ ara. Ḥader ssin, ḥader ssin. Ur kem-ḥemmleɣ ara. Bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen ucewwiq, yiwet n taɣect akken ixdem-itt Yidir, mais ur d-teffiɣ ara di les CD, ur d-teffiɣ ara akk, icna-tt-id kan akkagi di BRTV, bla giṭar, bla taɣect kan. Ixdem-itt f tmaziɣt. Yenna-yas, tamaziɣt telha s wayen ilhan neɣ bessif, ur yezmir ḥedd ad tt-yemḥu, mazal adif. S tirrugza, s yiɣil d nnif, ara tt-id-nawi, ɣas kkes aɣilif. Ayen i nurga di lemnam, d wayen i nessaram, d wayen i nessawam, ala d-iteddu.